Halo guys, ketemu lagi di channel aku. Hari ini kamu ngapain? Unboxing apa? Unboxing Oleh-oleh. oleh-oleh ayah Dari mana? dari Lampung. Oke, baik. Unboxing. Mari buka. Kita mau tahu apa ya isinya. Coba kakak buka dulu kakak. Apa ya? Apa ya? Coba. Oke. Nih. Apa ya kak? Coba bukain kak. Pakai gunting kakak. Nih, dadah. Apa ya? Nah, ini Coba lihat kakak, apa itu? Keripik apa ini namanya kakak? keripik buat ayah. Ini namanya keripik apa itu? Keripik pisang kepol. Oke deh Cak, tutup Cak. Oke, sampai ketemu lagi gitu Cak. Cak.